Ihi, leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal-aɣ aql-aɣ s lferḥ i d-nuɣal ad nkemmel yid-wen tikli lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Mazal-aɣ ad nsel i tebrat n lewḥi i d-izeggren leqrun, tusa-d ass-a armi d ɣur-neɣ, tabrat i d-yura umceggeɛ n Lmasiḥ i wat Kulus. Ihi, ilaq-aɣ tura, d lawan ad nelli taktabt iqedsen i wakken ad nẓer d acu i aɣ-d-yenna s lamer n Sidi Ṛebbi. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ, am wakken d lɛada, dayem yeččur s Ṛṛuḥ Iqedsen, yerfed awal-inna. Inna di Lmasiḥ i tezdeɣ lekmala n Sidi Ṛebbi. Kulci yekmel di Lmasiḥ, d netta i yellan d aqerru n kra yellan d lḥikmat akked ddewlat. Nwala amceggeɛ n Lmasiḥ dagi yefka-yaɣ tidet amek i tella, i wakken yeɛni lettkal-nneɣ ad yili ireṣṣa ɣef wayen iṣeḥḥan. Inna lekmala n Sidi Ṛebbi tekmel, kulci yekmel di Lmasiḥ. Ama d lḥikmat, ama d ddewlat, ama d kra yellan deg igenwan, ama di lqaɛa. Ɣef akka, ulac d acu ara iqelleb bnadem, ad iqelleb ayen nniḍen di ddunit, akken ad ittkel fell-as. Ulac d acu ara iqelleb ayen nniḍen i wakken ad idɛu ɣur-s, ad s-d-ifk kra, neɣ ad s-ixdem kra, meɛna tazmert merra d lekmala tekmel di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Lqewwa merra n Sidi Ṛebbi tella di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D netta i d-ifka ɣer ddunit, d netta i yellan d afus n Sidi Ṛebbi, kul yiwen lxir-is yusa-d deg ufus-agi n Sidi Ṛebbi, ihi diɣ netta s wakka d Lmasiḥ Sidna Ɛisa kan uɣur ad nreṣṣi allen-nneɣ, uɣur ad nessirem di kul lḥaǧa di ddunit-nneɣ. Ad nkemmel di leqraya, inna di tdukli-nwen di Ɛisa Lmasiḥ, i tesɛam yiwet ṭṭhara yettwaxedmen mačči s ufus n yemdanen, meɛna d ṭṭhara i d-ikkan di Lmasiḥ. Ṭṭhara i d-ikkan di Lmasiḥ i aɣ-isduklen, i aɣ-isellken, ikkes fell-aɣ ddnub yellan deg-neɣ. Annect-agi, lamer-agi n ṭṭhara, nezmer, nessen-it irkulli d acu-t, meɛna aṭas ur neẓri ara ansi d-yeffeɣ. Tagi d ayen yeɛnan ṭṭhara n warrac imecṭuḥen. Syin akkin ad nefhem d acu i d-icudden ṭṭhara-agi ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ṭṭhara, tzemrem ad teɣrem fell-as ttfaṣil, axaṭer lweqt ur d-ikeffi ara, ad teɣrem fell-as ttfaṣil, wid yesɛan taktabt iqedsen, ma d wid ur nesɛi ara, zemren ad aɣ-d-inin, ad aɣ-d-arun, ad asen-nceggeɛ, neɣ ad teslem i uselmed yettilin di tmezgida, ɣef akka. Tzemrem ad teẓrem ttfaṣil yuran di Laṣel n ddunit ixef 17 taṣeddart tamezwarut ar tis 10. Ihi aḥbib Ṛebbi Ibṛahim, d netta i d-yeǧǧan ṭṭhara-agi, meɛna s lameṛ n Sidi Ṛebbi. Asmi i s-ifka lɛahed belli yenna-yas ad k-fkeɣ dderya, di dderya-k ad d-ffɣen leǧnas merra, yenna-yas wali ma tzemreḍ ad tḥesbeḍ itran deg igenni, wali annect yellan iɛeqqayen n ṛṛmel di lebḥer, yenna-yas annect-nni ad k-fkeɣ. Yettsemma dagi d lumma n ddunit merra. Nekkni merra nettekki d wagi d lqum n Sidi Ṛebbi. Yenna-yas wagi d lɛahed i ak-fkiɣ, ha? Ɣret akka, aql-i weṣṣaken, ɣret fell-as ttfaṣil. Yenna-yas i lɛahed-agi, amek ad t-id-tesmektayem, ad tecfum fell-as? Yumeṛ aḥbib Ṛebbi Ibṛahim, yumeṛ-it i wakken ad isseḍher, yenna-yas ad tesḍehreḍ merra i kra yellan d ddkeṛ. Tagi, s wayen-nni ad d-teqqim ṭṭhara-agi n warrac imecṭuḥen, di lɛahd aqdim, sseḍharen i warrac imecṭuḥen, mi ara yesɛun 8 ayyam di leɛmer. Dinna i d-teqqim, yenna-yas tagi d lɛalama ara imerken deg uksum n yemdanen belli d lɛahd-agi ay k-fkiɣ, belli ad tesɛuḍ dderya annect yellan deg yitran deg igenni. Yeɛni deg ad yeffeɣ lqum-agi n Sidi Ṛebbi. Lqum-agi n Sidi Ṛebbi mačči d lqum ara inegren. Mačči d lqum ara inegren. Xaṭer d lqum n Sidi Ṛebbi, d lqum ara yesɛun tudert idumen. S wacu? Dayem s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D ayagi tura i d-icudd wawal-agi n Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer ṭṭhara, d lɛahed, d lɛalama n lɛahed yefka Sidi Ṛebbi. Yezwar-d lɛahed-agi, yefka-t i uḥbib-is Ibṛahim. Ihi lqum-agi, ini-as annect n yitran yellan deg yigenni, wagi d lqum n ddunit merra, kamel, igad yettwaselken, igad iwumi tettunefk tudert. Axaṭer lqum n Sidi Ṛebbi, igad iwumi yefka tudert, d wid merra i d-yusan ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D tagi d lmeɛna i d-icudden ṭṭhara-agi ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad ɛawdeɣ ad d-ɣreɣ ayen yenna, yenna teẓram akka lweqt imi, Yenna s tdukli-nwen, yenna s tdukli-nwen di Ɛisa Lmasiḥ. S tdukli-nwen di Ɛisa Lmasiḥ i tesɛam yiwet n ṭṭhara yettwaxedmen mačči s ufus n yemdanen, twalaḍ, mačči s ufus n yemdanen. Meɛna, yenna meɛna d ṭṭhara i d-ikkan di Lmasiḥ. Lmasiḥ i ɣ-iselken, dagi yefka-d ttbut amek, yessefhem-d. Yenna Lmasiḥ i ɣ-iselken di ddnub i deg nella, twalaḍ? Lqum n Sidi Ṛebbi ad idiren axaṭer ttwaselken di ddnub i yellan. S wacu i ttwaselken? Mačči s tẓilla, mačči ma yella s remḍanat, mačči s ssadaqa, mačči s wayen i k-yehwan, meɛna ttwaselken s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, axaṭer d acu i ddnub? Ddnub d lehlak ineqqen. Ddnub-agi yeddem-it Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s wakka i yezmer bnadem ad yaf tudert di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ma yella d ṭṭhara-agi teqqim-d d lɛalama ad d-ismektayen lɛahd-agi n leslak, ara d-nini, n leslak s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Tura icebbeɛ Ṛebbi, nefhem kullec. Ihi mazal amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel yenna. Yenna teẓram akka, yenna lweqt i deg tettwameḍlem, dagi ihḍer-d ɣef temḍelt, lmut. Lweqt i deg tettwameḍlem, lweqt i deg tettwameḍlem, imir ay tettwaselkem, axaṭer tumnem s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna, ikemmel yenna, imir mi tettwameḍlem kenwi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, axaṭer tumnem yes, yenna imir i d-teḥyam kenwi daɣen d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, axaṭer tumnem s tezmert n Ṛebbi i yellan deg-s, tazmert n Ṛebbi yellan tṣeḥḥa, tazmert n Ṛebbi i d-yeḥyan Sidna Ɛisa si gar lmeytin. Dagi tura i d-yefka ttbut akken ilaq, nenna-d ɣef ṭṭhara-agi, d ayen d-yesmektayen lɛahd yefka Sidi Ṛebbi, lqum-is ad yili d lqum ameqqran, mačči d kra, lqum yettwaselken, meɛna s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Dagi tura yessefhem-d amek leslak-agi i d-yusa. Dagi i ilaq ad nefhem, yenna lweqt i deg tettwameḍlem, lweqt i deg tmeḍlem. Tessnem amek i meṭṭlen lmeyyet? Lweqt i deg tettwameḍlem am wakken yemḍel Sidna Ɛisa. Yenna imir i wen-yettunefk leslak, amek? Yenna axaṭer teḥyam-d am wakken d-yeḥya Sidna Ɛisa, s tezmert n Sidi Ṛebbi i t-id-yeḥyan netta. D tazmert-agi ara ɣ-d-yeḥyun ula d nekni. Tazmert-agi tella di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Acuɣer ad d-yini tettwameḍlem, acu ad yawin lmut? Axaṭer bnadem, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, wagi d lwaǧeb i d-yefka Sidi Ṛebbi. Balak aṭas ur nessin ara lbaḍna am tagi, di lesrar n Sidi Ṛebbi ay tella. Bnadem ilaq ad yemmet, i bnadem-nni ad yemmet i lameṛ n ddnub. D bnadem-nni aqdim yellan di bnadem, d winna ara yemmten. Mi ara d-yeḥyu, am akken d-yeḥya Lmasiḥ, imir-nni ad d-yeḥyu s bnadem ajdid. Bnadem ajdid ifi ur yeḥkim ara ddnub. Am akken neqqar, am akken yeqqar dayem Lmasiḥ. Wagi Lmasiḥ, ad wen-t-id-iniɣ, yusa-d ɣur-s yiwen n lɛalem n ddin, yettabaɛ ddin akken ilaq, yessen kullec, i leqwanen n ddin. Yebɣa ad s-d-yehder i Lmasiḥ, wagi isem-is Nikudam, tzemrem ad teɣrem fell-as. Yebɣa ad s-d-yehder i Lmasiḥ, yenna-as: "A Sidi, nessen-ik belli kečč sɣur Ṛebbi ay d-tusiḍ." Lmasiḥ igzem-as ula d awal. Yenna-as: "Sel-d ɣur-i ad ak-iniɣ. Ma yella bnadem ur iɛawed ara ilul-d s talalit tajdiṭ, ur yezmir ara ad ikcem ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ur iẓerr ara tudert idumen." Yeɛni, yenna-as: "Ula ɣer i yi-d-teḥkuḍ akk, ilaq ad tɛawdeḍ talalit." D tagi i yenna umceggeɛ Lmasiḥ. Yenna: "Lweqt i deg temmutem i wayen yeɛnan ddnub, lweqt i deg d-teḥyam am akken d-yeḥya Lmasiḥ, teḥyam-d s tudert tajdiṭ. Teḥyam-d s tudert tajdiṭ i tudert ur nettfak ara." Wagi d asirem ameqqran ay nesɛa di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Meɛna ilaq ad as-nefk tudert-nneɣ i wakken ad nili nemmut am akken yemmut netta, nemmut i wayen yeɛnan ddnub. Ddnub ad yili ur yeḥkim ara fell-aɣ, axaṭer yegzem leqyud n ddnub, meɛna neḥya-d, neḥya-d s tudert tajdiṭ. Tudert tajdiṭ ifi ur yeḥkim ara ddnub. Nezmer ad d-nini Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d am ufellaḥ-nni lɛali, afellaḥ lɛali i d-yusan ad ileqqem ṭṭjur-is di lmelk-is. Yusa-d ɣer lmelk-is, yufa-d ṭṭjur, d ṭṭjur merra uḥeccad. Teẓram, ṭṭejra uḥeccad tettak-d lfakya rẓagen. Ihi afellaḥ lɛali acu ixeddem? Ad iɛeddi ad tt-ileqqem, ad tt-igzem, ṭṭejra-nni taqdimt, ad tt-igzem, ad tettwakkes, ad s-iger taxellalt n ṭṭejra, taxellalt n ṭṭejra tajdiṭ, ad d-ifken lfakya lɛali. Tessnem idmim bu yisennanen, ṭṭejra n yidmim, neqqar akka idmim, ṭṭejra i d-yettaken siwa asennan, eh? Ihi, ttleqqimen-tt, tettuɣal d tteffaḥ, tettuɣal d ifires. Meɛna taqdimt-nni ad tegzem, af lǧedra ad tegzem. Sidna Ɛisa ar wakken i d-yusa. Bnadem-nni aqdim ad yettwagzem, yemmut. Ad aɣ-ileqqem am akken yettleqqim ufellaḥ, ad s-iger taxellalt i ṭṭejra-nni deg idmim, ad tuɣal tettak-d tteffaḥ, ad tuɣal tettak-d lfakya ẓiden. Meɛna ilaq ad nemmet i wayen yeɛnan ddnub. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, d acu d ssebba n lmut-is? Ɛla ǧal n ddnub. Ddnub yellan deg-neɣ d lḥaǧa ineqqen. Iqerreb-d ɣur-neɣ, yemmut. Yettsemma d lḥaǧa ineqqen i as-nefka. Lḥaǧa ineqqen, lḥaǧa i tella lmut i yellan deg-neɣ. Idem-is netta. I netta yefka-yaɣ-d lḥaǧa yellan deg-s. D acu yellan deg-s? D acu yellan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa? A leḥbab-nneɣ ɛzizen, wagi teẓram-t, d tudert. Nefka-yas ayen yellan deg-neɣ, yefka-yaɣ-d ayen yellan deg-s. Anwa i tebɣiḍ ad aɣ-d-yefk tudert? Ulac ma yexḍa Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Siwa netta i tella tudert-agi. Ad kemmleɣ di leqraya. Amceggeɛ n Lmasiḥ, s lewḥi n Sidi Ṛebbi i yenna kullec, i yenṭeq. Yenna zik, tellam s ṛṛuḥ yemmuten. D wagi zik, qbel ad nissin Lmasiḥ Sidna Ɛisa, qbel ad ttwaɛfun ddnubat. Nella déjà nedder s ṛṛuḥ yemmuten, meɛna d lmut, d acu lmut-agi? D lmut yeɛnan ddnub, d lmut i d-yettak ddnub. Ma yexḍa Lmasiḥ Sidna Ɛisa, qbel Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ulac wi izemren. Qbel tazmert n Sidna Ɛisa, ulac tudert. Inna tellam temmutem. Ɣef acu? Inna ɣef ddemma n lexṣara ay tessexṣarem, ɣef ddemma n ddnub yellan deg-wen. Twalaḍ? Inna tettekkim tura, tettekkim di lɛahd-agi. Tellam d wid i d-yeḥyan. Inna meɛna zik yella lɛahd-agi tettekkim, tettekkim di lɛahd n yigad i fi teḥkem lmut, fi yeḥkem ddnub. Lɛahd n Sidi Ṛebbi yuɣal yusa-d di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yuɣal d lɛahd yettaken tudert. Am akken nesla, iɛuhed aḥbib-is Ibṛahim Sidi Ṛebbi. Yenna lɛahd-agi tura i tellam seg wid yettekkin di tudert. Yenna meɛna zik tellam deg yiwen lɛahd deg wid ur nessin ara Sidi Ṛebbi. Wagi d ayen i njerreb kullec, leḥbab-nneɣ ɛzizen, nekkni nekker-d akk di, nekker-d nehmel di ddunit, nekker-d asmi nebɣa ad nissin Sidi Ṛebbi, nekcem di ddin, nekcem di ddiyanat, meɛna di ddiyanat ur ssinen ara Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Ɣef wakka i yenna tkecmem di lɛahd n lmut kamel. Lmut ur nesɛi tudert. Tamusni n Sidi Ṛebbi, armi d asmi d-ikcem Lmasiḥ ay nessen anwa i d Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, d win iwumi qqaren Baba Ṛebbi. D win i aɣ-yerran d dderya-s. S wakka i nesɛa tudert idumen. S wacu nesɛa tudert idumen? S mmi-s, mmi-s Lmasiḥ. Lukan ur isemma ara Sidi Ṛebbi i Lmasiḥ mmi-s, nekkni ur nezmir ara ad nuɣal d arraw-is. Axaṭer yura deg wawal n Ṛebbi, yenna, kra n wid i t-iqeblen, tettunefk-asen tezmert. Yeɛni wid iqeblen Sidna Ɛisa, tettunefk-asen tezmert i s-yuɣalen d dderya n Ṛebbi, am wakken yella mmi-s n Sidi Ṛebbi amezwaru, d Lmasiḥ. S wakka i neḥwaǧ ad nɛiwed talalit tajdiṭ, ad nettwaleqqem am ttejra, am ttjur-nni yettwaleqqmen i wakken ad d-tefk lfakya ẓiden, lfakya yeqbel Sidi Ṛebbi. Mazal ikemmel yenna. Yenna Lmasiḥ tura yesfeḍ. D acu i yesfeḍ? Yesfeḍ leɛqed-nni, leɛqed-nni yettabaɛen deg-wen, twalaḍ? Yella yiwen leɛqed am akken d-nniɣ yeḥkem deg-neɣ, yettabaɛ deg-neɣ. Leɛqed-nni yettabaɛen deg-wen yeḥkem fell-awen s lmut. S wacu i yesfeḍ? Anida yesfeḍ Lmasiḥ lɛahd-agi? Yenna yesfeḍ-it ɣef umidag, mi akken yemmut. Ah, twalaḍ? Yesfeḍ lɛahd-agi, leɛqed-nni iḥekmen fell-aɣ s lmut, ur nesɛi tudert, iḥkem fell-as, yesfeḍ-it ɣef umidag. S lmut-is. Am akka d-nniɣ, Sidna Ɛisa yusa-d ɣur-neɣ, nefka-yas ayen yellan deg-neɣ d ddnub, d lmut, netta yefka-yaɣ-d ayen yellan deg-s d tudert. Meɛna yenna ɣef umidag. Ikemmel yenna s wakka Ṛebbi, Ikkes imrigen i lḥikma d lqewwa n cceṛ. Lqewwa n cceṛ llan sɛan imrigen. Imrigen-agi d acu i d imrigen? Ad ken-id-sfehmeɣ. D leslaḥ, leslaḥ, leslaḥ ineqqen. Ihi Lmasiḥ Sidna Ɛisa yekkes imrigen-agi. Yekkes-as-ten, yekkes-iten deg ufus n lmut ineqqen. Yenna yekkes imrigen d lḥikmat d lqewwat-agi n cceṛ. Yenna yefka-ten-id ɛinani i lferǧa. Lmut d lqewwa n ccer yefka-ten-id ɛinani i lferǧa, icudd-iten di leḥbas, icudd-iten di leḥbas zdat wid akk yeddan d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Yettsemma isers-d lḥikma n lmut, d akked lmut, d akked ccer i lferǧa, ferǧen deg-sen lɣaci asmi i mḥan, asmi i ttwasefḍen ɣef umidag. Wagi asmi yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef umidag. Axaṭer deg wacu i yesfeḍ, deg wacu i d-yenna isers-iten di lferǧa. Axaṭer llan igad yeqqaren, d Ṛebbi i ixelqen lmut, d Ṛebbi i ixelqen tudert. Sidi Ṛebbi ur ixliq la lmut wala tudert. Lmut ixleq-itt-id ddnub. Ma tudert, tudert d Lmasiḥ Sidna Ɛisa s yiman-is i d tudert. Ferǧen lɣaci igad yumnen, yenna igad yumnen belli walan belli lmut i tt-ifkan i Lmasiḥ Sidna Ɛisa mačči d Ṛebbi i tt-ifkan, d imdanen. D imdanen i t-isemmṛen, d imdanen i t-yerran ar uẓekka i t-imeḍlen. Wagi d lferǧa merra. Mačči d Ṛebbi i d-ifkan lmut, meɛna d imdanen i yefkan lmut i Sidna Ɛisa. Igad yumnen walan tidet-agi am tagi. Walan daɣen igad yeqqaren d Ṛebbi i ixelqen lmut, d lekdeb. Rsen di lferǧa ula d nutni. Walan anwa i tudert? D Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Anwa i d-yeḥyan si gar lmeytin? Mačči d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ɛni? D Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Anwa ara d-yasen ad d-yeḥyu lmeytin ass n taggara? Ɛni d win i tessedrem lmut, yerka deg uẓekka? Kul yiwen tesderm-it lmut, yerka deg uẓekka-ines. Meɛna Lmasiḥ Sidna Ɛisa yeɣleb lmut, yeffeɣ-d deg uẓekka. Tzemrem ad teɣrem annect-agi i yura di Linǧil di Maṭa 24. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, wagi, ad teɣrem di Maṭa asmi iqubel lmut Sidna Ɛisa, yemmut, yekcem ɣer uẓekka, meḍlen-t, mi yettwamḍel, tezzelzel lqaɛa, iẓekwan llin, ffɣen-d lmumnin, deg waṭas yid-sen, kecmen ɣer temdint n Lquds, wwin-d ccahada belli leqyud n lmut rrẓen. Akka ɛinani. Ferǧen lɣaci di lferǧa am tagi, walan belli tidet tella kan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Iɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal merra i kunwi ass-a. I kunwi ass-a iwumi d-ittunefk ad tetteklem, xas ad tetteklem, belli d agellid n tudert i s-tumnem, belli d agellid yeddren yellan ass-a gar-awen i s-tumnem. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa iɣelben lqewwa n lmut, yeɛlem ɛad d acu ad nini di lqewwa n ccer, iɣleb-itt. Ddunit kamel iɣleb-itt. Ur ttxemmimet ara ad tinim amek ara teḍru yid-neɣ, amek, yenna, igad yumnen, yenna ẓret akka, nekk ɣelbeɣ ddunit. Lmasiḥ i s-tumnem yeɣleb ddunit. Netta ara wen-fken ttexmam i s ara tesɛum lkuraǧ akken ad tidirem yid-s, ad tɛicem yid-s, ka tekkem di ddunit-agi. Alma d asmi n tuɣalin-is, u yerna ass-nni imukan-nwen heggan. Yes lferḥ-agi ara ken-ǧǧeɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad nkemmel lamer-agi di teswiɛt i d-iteddun. Qqimu di talwit.